Llegamos a Morroa Sucre, telar cultural de la Sabana, al Festival Nacional del Pito Atravesado. Buscamos a Robert López, un músico tradicional, es de las personas que trata de mantener la tradición de la música de pito de este municipio. Nos explica cómo se ejecuta el bambuquito en los diferentes ritmos, como es la cumbia, el porro bambuqueado y la puya. Asimismo, nos explica cómo suena la flauta o pito. Bueno, en el día festival se le dieron 3 ritmos: porro, cumbia, porro y puya, en su orden de velocidades. Cumbia más lento, porro y la puya loco. Entonces, arrancamos con cumbia. Entonces, si pasamos para porro, ¿ya? Entonces vamos con la puya, que es en 5 octavos, que ya... Robert, háblanos de la medida del bambuquito, que es una tamborita chiquitita, es la hija de la tambora. Ajá, bueno, para que produzca este sonido, tiene que ser la medida. De aquí a aquí hay 18 a 20, 18 y 19 por 20 de largo. Y preferiblemente uno le pone cuero grueso, para que suene seco, ya, que no suene a bombo, sino suene seco. Y el palo queda, o sea, no se golpea a gusto, sí, no, sino que y se recoge. Y eso es ensayo. Se deja y se recoge cuando al tiempo que, porque tiene un rebote. Tiene un rebote y uno lo recoge a ese tiempo. Es muy diferente a tocar tambor. Pues que el festival estaba pasando que bajan y se toca la tambora a tocar. Es diferente. Ve que el palo queda libre y se recoge a una al mismo tiempo. Siempre se recoge al mismo tiempo, entonces ya cuadra.
que tiene también la flauta, también ejecuta la flauta. Sí, sí, sí. Hago una demostración de los tres ritmos. La cumbia, bueno, tú conoces el ritmo de cumbia, ¿verdad? Está marcado con el bloque. Esa lectura clásica. Bueno, y el porro tiene un acento al que se tiembla. Y ahora la puya, que es un tema a 5 octavos más volado. Si no le acostumbra a tocar en el zap. Bueno, gracias Robert por mostrarnos los ritmos. Gracias por... No, gracias a ustedes, y me gustaría que esto se difunda para que las juventudes que vengan aprendan de esos ritmos. Muchas gracias Robert. Son tamaña y te llena de alegría, es curado el alma para iniciar un nuevo día, es curado el alma para iniciar un nuevo día. Son de la montaña.